Ib txhia mas nkag siab yooj yim, ib txhia nkag siab nyuaj nyuaj. Ib txhia tuaj rau saum YouTube, Facebook no mas yog lawv tuaj nrhiav kev lom zem xwb. Ib txhia mas lawv tuaj ua tiag tiag, ib txhia mas tuaj mus cuav zos xwb. Kuv yog ib tug neeg cuav zos xwb ne. Kuv tuaj mus cuav zos noj mov yig zos xwb ne. Es kuv sim xwb, kuv sim seb zoo li cas xwb no ces kuv vim voog tuaj thiab na. Nyob zoo nawb kwv tij, hnub no kuv pom koj qhov video mas koj tau los mus txhawb nqa tus Siv Yis tus neeg, ces kuv thiaj tau ua ib qho video los mus cem koj zog lawm. Tiam sis kuj tsis cem ntau ntau thiab yom, tiam sis kuv ntseeg tau tias tej zaum yuav hais siab zog koj me ntsis. Tiam sis kuv tsis tau pom koj qhov video tshiab tshiab tam sim no, kuv tsis paub tias yog qhov twg qhov ntej qhov twg qhov qab lawm, kuv kuj tsis saib rau hauv koj tshooj YouTube yom. Ces kuv kuj tau hais siab zog koj, tiam sis hnub no kuv ho los mus tshawb pom dua koj qhov video koj rov qab los mus nim no piav txog hais tias qhov ntawd yog koj tuaj mus ua si rau hauv YouTube xwb. Ces kuv mloog koj cov ntsiab lus tam sim no tag ces kuv kuj ntseeg tau tias koj yog ib tug neeg meej pem zoo li cas. Uas koj zam txim pub kuv na, hnub no kuv tawm no tsis yog tawm tuaj tawm tsam koj. Pom koj qhov video hais lus zoo no lawm kuv rov qab tuaj mus thov txim rau koj xwb. Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav los mus teb rau tus kwv tij Xab Xyooj yom. Xab Xyooj tus no na, tus no na, tus nej saib ntawm no na. Tus kwv tij, koj tau hais rau kuv hais tias kuv ruam dhau lawm, ua cas kuv yuav hais kuv tsis hais ncaj qha rau nim no Siv Yis xwb es kuv yuav mus zuag Hmoob Meskas rau hauv. Kuv los teb koj qhov lus, kuv tsis chim rau koj na, koj hais tau li ntawd rau kuv los tsuas yog txoj kev xav ntawm koj xwb. Peb ua neej nyob, yog kom koj xav nkaus li kuv xwb kuv xav nkaus li koj ces yeej xav tsis tau na, vim rau qhov hais tias koj lub ntsej muag twb txawv kuv lub ne yom, kuv lub txawv koj lub. Tej zaum nyias lub siab lub ntsws yeej xav txawv lawm nyias, tiam sis nco qab ntsoov hais tias kuv cov video kuv tsis tau cem cem hais tias Hmoob Meskas phem los sis Hmoob Meskas liam, kuv tsis tau hais li ntawd na, kuv tsuas yog hais tias cem tib tug Siv Yis ntu neeb xwb. Tiam sis qhov kuv nqua hu qhov kuv hais no mas kuv hais kom nim no tsoom Hmoob Meskas yuav tsum los mus hais tus Siv Yis no txhob ua dog dig li ntawd. Vim yog li cas kuv hais li ntawd? Kuv xav kom koj nim no ua tib zoo taug saib kuv cov video zoo zoo na, mloog lub hauv paus ntawd hauv ntsis koj thiaj paub tias kuv cov lus yog li cas rau li cas. Yog koj tsis tau mloog kom ua tib zoo mloog na, saib kuv tsim puas tsawg zaj video tias koj mloog zoo zoo lub hauv paus ntawd hauv ntsis na. Kuv hais no kuv tsuas yog ntshai hais tias tsam Hmoob ntiaj teb no luag thuam peb tsis zoo yom. Lo lus ib na, ua ntej kiag muaj peb nqi lus zoo li no na yom. Nqi ib, ua ntej ntawm lawv yuav thuam, qhov kuv xav pom tau tias lawv yuav thuam na yom, lawv yuav thuam txog rau ntawm Siv Yis cov me tub me nyuam los sis Siv Yis kwv Siv Yis tij hais tias tsev neeg Hmoob Vaj no ne, ua li ntawd liam kuv tsuas yog Siv Yis liam xwb, coj li ntawd yog Siv Yis xwb. Ua li cas ho tsis muaj tus hais? Lawv kuj yuav muaj tus coj noj coj ua, kuj muaj tus paub mloog xeeb mloog lus. Qhov ob, tau li qhov ntawd lawv yuav hais txog hais tias tsev neeg Hmoob Meskas ne, lawv twb tsis ruam thiab tiag, ua cas lawv ho tsis los mus hais tus Siv Yis ntu neeb, es ho cia tus Siv Yis no ua dog ua dig? Peb ntseeg tau hais tias nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas na yom, los yog nyob rau hauv qab ntuj no luag cov neeg muaj teb muaj chaw luag yeej muaj ib phau ntawv hais tias yog ib phau cai no los mas yom, peb lus Hmoob na, luag yeej tsim muaj ib phau cai coj los mus pov puag rau luag lub teb lub chaw, rau tsis hais tus ua nom ua tswv laj mej pej xeem nyob thoob plaws lub teb chaws ntawd luag siv. Yam twg yog yam twg tsis yog, luag yeej muaj txoj cai nyob rau hauv, leej twg ua dhau phau cai ntawd yuav tsum raug txim. Kuv ntseeg tau tias luag ua nom ua tswv luag yeej muaj txoj cai ncaj ncees, luag thiaj los pov puag tau lub teb lub chaw. Luag tsis cai pab tsis cai pawg, luag tsis cai haiv neeg ub haiv neeg no, tsuav yog neeg xwb. Los mus nyob luag lub teb chaws luag yeej pov puag tag nrho. Ces thaum no Hmoob los sis tib neeg hauv ntiaj teb no yuav thuam tsev neeg Meskas na, tsev neeg Hmoob Meskas, tsis yog tsev neeg Meskas, yuav thuam tsev neeg Hmoob Meskas. Dhau li qhov ntawd, ib li tus Suav, tus Nyab Laj, tus Nplog liab, tus Thaib, luag lwm haiv neeg los yuav thuam peb tsev neeg Hmoob hais tias peb tsev neeg Hmoob ua cas yuav mus liam ua luaj, yuav mus phem tag npaum ntawd. Peb hais tias Nplog phem, Nplog tua Hmoob, Nplog tsim txom Hmoob. Yog li nyim no mus nyob rau teb chaws Amelikas ne, twb tau lub teb chaws vam meej lawm, luag twb tsis tsim txom lawm, twb noj qab nyob zoo lawm, ua cas ho sib ua luaj? Tus phem li cas los muaj. Qhov no luag xyov hais peb, kuv thiaj li muab qhov lus no coj los mus tham, coj los mus nqua hu los mus thov rau kwv tij neej tsa nyob rau Amelikas teb kom nej los mus hais tu siab xwb. Kuv qhov lus yog li xwb na, kuv xav kom koj mloog zoo zoo. Es koj yuav los mus tawm tsam kuv, lossis koj yuav los mus ntuas los mus hais kuv, ces koj kuj txhob sau ntawv nim no cem tias kuv ruam dhau ib yam li koj yom. Kuv xav kom koj los mus hais sau kom ntau zog ntag, tab sis koj yuav los mus hais teej qib lus ntawm kuv tus kheej seb kuv hais lo twg yuam lo twg yog. Qhov no koj hais yuam lawm tsis yog lawm koj tsum hloov pauv, kuv yeej zoo siab hloov pauv kiag. Ua neej nyob, yus qhov dub yus tsis pom. Kuv puas yeem tham no lawm tej zaum kuv hais tsis tau hais tias 100 lo yog tag tag na. 100 lo no tej zaum muaj 70 lo yog xwb, muaj 30 lo yeej yuam. Tib neeg hais lus lawm na. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias kom koj ho ua tib zoo saib ne, tsis ntu neeb no nws hais puas yog. Raws li kuv saib ces kuv tau los rag los hais, rag lub qhov ncauj los hais mas hais li no na. Kuv saib pom na, txawm tus yuav ntseeg Vajtswv, tus yuav ntseeg dab, yuav ntseeg pob zeb pob ntoos, ntseeg dab tsi los xij peem nyias, kuv tsis thuam. Nyob li nws mus ntseeg nws cev neeb, nws mus ua neeb los nws ho pom txog nws sab seem ntawd nws nqua hu tias kwv tij neej tsa peb tsev neeg Hmoob, kuv yog ib tug Saub na, kuv paub li no. Nej sawv daws los mus tso kuv qab taug kuv lw, sawv daws los mus ntseeg kuv, los mus raws kuv os. Txog lub caij nyoog no lub teb chaws yuav ua li no, txog lub xyoo no yuav txawv muaj kev txawv txav zoo li no. Nej yuav ntseeg kuv thiab tsis ntseeg los tsis tu siab, tsis ua li cas, tab sis kuv yuav muab kuv qhov lus no coj los mus piav qhia rau nej, kuv yog ib tug Vaj Saub Siv Yis tiag tiag, los mus hais qhia rau nej, nej tias lus dag xwb nej tsis ntseeg los tseg, ho nej ntseeg no los ho los mus tsa ib hnub tom ntej lig rau nej. Hais npaum no xwb, kuv yeej tsis hais na, kuv tsis cem ib zaug. Tab sis qhov tseem ceeb tiag, nws los mus hais yog leej twg mloog nws ces mloog, yog tus tsis mloog tsis xa nyiaj xa txiaj rau nws na, thiab tsis mloog raws li nws hais ces txawm yog qau tsw lwj thiab, txawm yog ntsej muag ruam thiab, ntsej muag tuag xwb. Tsis tas li ntawd nws tseem hais tias peb Hmoob cov niam cov txiv cov thawj cov no cov ua ntawd puav leej yog nws ua kom tuag thiab tuag tag lawm. Qhov no koj xav seb puas yog? Yog koj niam thiab koj txiv ne, lossis koj tej me tub me nyuam, ib tug twg hais tias koj tus me nyuam no lossis yog koj niam thiab koj txiv no lossis koj tus kwv tus tij no yog kuv tso dab tom tuag ntag lossis yog kuv ua no thiaj tuag, koj puas chim? Koj yuav tsum nqa hlua muab nws khi xwb xwb. Yog raws li kuv mas kuv hais tias kuv yuav tsum nqa hlua muab nws khi xwb xwb na. Ces cov lus no sis hais tawm sis lub qhov ncauj tuaj ne, twb tsis yog lwm tus iab liam lwm tus los hais ne puas yog? Kom koj to taub li ntawd. Cov no yog lus yuam lawm, yog nyob teb chaws Amelikas ko tej hais tau xwb. Yog nyob lwm lub teb chaws kuv xav tias hais tsis tau cov lus ko. Yog hais cov lus ko sis mag khi lawm ntxov lawm. Tsis tas li ntawd, tsis yog peb no peb ntxub Siv Yis na, peb xav muab Siv Yis txov kom tuag na yog, peb xav cem xav iab liam li ub no rau Siv Yis na yog. Hmoob tus yeeb ncuab muab Hmoob raws tua qab teb dhau qaum teb tua ib qho dhau ib qho. Koj hlub hlub kuv hlub hlub koj, ib leeg pab tsis tau ib leeg twb tu siab tsis txawj tag. Tsis yog peb tsis hlub Siv Yis na, tab sis tsis hlub haiv Hmoob na yog. Kev sib cav sib ceg kev sib hais tsis sib haum xeeb xwb. Nyias muaj nyias ntsej muag li puas tas kuv hais ntawd, koj hais raws koj lub siab xav, kuv hais raws kuv siab xav, tsis cav ib los puav cia li los pob. Ua cas ho yuav mus hlawv xyab hlawv ntawv kom tsoom Hmoob mas tuag tag huv mus, yog tsis mloog mas tuag tag, tab sis qhov no puas yuav txhaum cai yog? Koj tseem sau qhov ntawd ko hais li rau kuv thiab no ces kuv xav tias tsis chim rau koj, tab sis kuv xav kom koj teb ib qho rau kuv na yom. Koj rov qab sau ib qho ntawv kom ntau ntau li teb kuv kuj tau, ua ib qho video teb kuv kuj tau. Saib yog kuv qhov twg tsis zoo nkauj lawm, Qhov twg yog qhov yuam lawm, qhov twg qhov hais tsis raug siab lawm, ua tuaj qhia kuv, qhia kuv. Vam thiab cia siab hais tias yog thaum koj qhia tau tej qhov nqe twg yog kuv yuav, nqe twg tsis yog tso pov tseg. Txuas ntxiv ntawm no kuv yuav teb rau tus kwv tij yom, muaj ib tug kwv tij nws tau sau ib qho ntawv rau ntawm kuv zaj video no hais tias yog kuv khwv nyiaj YouTube ces kuv kuj ua ncaj si tuaj mus rau Siv Yis xwb, tsis txhob zog txog tsoom kwv tij Hmoob Meskas rau hauv. Kuv teb rau koj na, kuv tsis khwv ib txhiab nyiaj YouTube li os, tiam sis kuv pom tau hais tias tus Siv Yis no ua tej yam vuab tsuab dhau heev lawm, ces kuv thiaj li tau ua qhov video no tuaj mus thov rau cov kwv tij nyob rau sab tim Meskas kom kuv nej pab nrog hais txhob ua dog ua dig li ntawd. Kuv kuj ntseeg tau tias tej zaum Ciav Siv Yis kuj yuav hais tiag tiag, muaj tej zaum Ciav Siv Yis kuj khwv nyiaj YouTube los mas, tiam sis tej yam no yam tsis zoo nkauj, kuv thiaj hais li ntawd xwb. Thov piav li ntawd rau koj paub na. Sib ntsib dua.